El libro que he leído por Navidades se titula ¿Quién ha ido a arrancar alguna vez a un plátano? Su escritor es Paul Bacolo-Noir y su editorial es Edelvives a la Delta. Furmi es un niño que por temas económicos tuvo que dejar la escuela e irse a trabajar a una plantación de plátanos. Un día, cuando volvió a casa de la plantación, se encontró algo en su mochila muy especial. Era algo que le haría cambiar por completo su vida y le enseñaría el ciclo de la vida y lo sabia que es la naturaleza. Me gustó mucho este libro y lo recomiendo a todo el mundo porque es un libro que te va a enseñar conocimientos.